Aga sellel talvisel nüüd juba üha küll kevade poole liikuval ajal on väga hea midagi rohelist ja midagi sellist põske pista, mis tõesti vitamiine annab ja me neid juba ka väga vajame, sest pikk pime sügis on selja taga. Tere hommikust, Külli. Tere hommikust. Idandid on need, mis võiksid meid nüüd sellest masendusest päästa. Jaa, täpselt nii. Esiteks nende suur C-vitamiini kogus on väga oluline, mida me saame väga vähe, sest me sööme järjest vähem seda rohelist ja värsket, noh, talvisel ajal see helerohene lehtsalat võibolla ei isuta enam nii palju. Ja siis tulevad jah appi idud. Ja idu on siis tegelikult just see, et me seemne veega kasvatame selliseks aineka pisut pikemaks. Ja no selle seemne valik on minu mõelest kõige tähtsam. Mulle tundub, et ka selline protseduur, kus tuleb siis vaadata, et just nimelt, et need seemned olekski idandamiseks või? Jaa, täpselt. Need peavad olema spetsiaalsed, et nagu seemnepakist ei tasuks neid võtta. Need peavad olema spetsiaalsed, sest seemnepakis nad on töödeldud. Aga alustamiseks kõige lihtsam on tõesti võtta see munguba. Seda on ka täitsa tavalistes poodides müügil. Ta on väike roheline ookene ja ei pea olema ka see spetsiaalne purk. Selle mõte on lihtsalt see, et ta on ilusa kald. Teal, et vesi valgub ilusti välja, aga igasugune tavaline pooledise liitrine purk, millele võiks panna siis lihtsalt marli näiteks siia peale või ka mitte ajapidamispaberit siin peal hoida. Oluline on lihtsalt see, et seda hoida niiskena need oad ja loputada paar korda päeva jooksul. Mis see tähendab hoida niiskena? Kui palju sinna siis seda vett tuleks valada? Just täpselt nii, et silmaga oleks näha, et siin on mul näiteks nisuterad idandatud ja siin me näemegi lihtsalt, et nad ongi niisked. Ma katsun. Ja Ja. Nii. Ja siia alla võib panna ka majapidamispaberi põhja. Aga alguses küll, kui ma panen need terakesed siia, need nisuterad, siis kui palju ma seda vett valan, lihtsalt, et ta ongi, ta tõmbab kohe hästi kiiresti sisse. Jaa, no nisuterad, mis on ka sellised kõvemad terad, neid võiks tegelikult veel enne 24 tundi lihtsalt leotada. Päriselt? Jaa, päriselt. Ja siis on aga vaadata, et valged täpid tulevad neile juurde ja siis hakkavad nad vaikselt on aga iduks edasi minema. Võib panna veel natuke ka paperit peale, nad tahaksid olla pimedas, nagu päriseltki mulla all nad idanevad. Aga päris uputada ka neid ei tohi. See niiskuse doseerimine on väga tähtis kunst selle juures. Ja, selles mõttes radiaatori peale ei tasuks panna, et pigem nagu ikkagi köögi kõige pimedam nurk, sest nad ei taha ka valgust. Ja kui siis seda nisu, siis idu edasi kasvatada, siis me saame tegelikult sellise asja nagu nisu oras. Aga ilus roheline. See on nagu toataim. Ta on dekoratiivne täpselt ja teised ka see emotsionaalne pool. Ise kasvatasin endale värsket ühenega toitu. Ja sellest võib teha nii smoothid, kui panna seda salati sisse, nad on hästi maitsvad sellised pehmed. Kui pikk aega sellise pikkuse kasvatamine aega võtab? No see läheb umbes 10-12 päeva. Ja kui olete selle kõik ühenega läbi teinud, siis võite selle maha lõigata ja uuest ikkagi kasta ja see kasvatab tegelikult uue võrse veel peale. Ehk et kui ka ostate potis valmis sellise toote nagu poest, siis järge laske nagu jah, esimese korraga ennast teda kõik ära visata, kasvatage uuesti veel juurde. Mis siin on selline suur pusa ja mis veel siin on, sellest me räägime juba saate kolmandas pooltunnis. Ja näete, nüüd need idupusad, mis meil ennem vaatamata jäid, on siin aluse peal. Ja Külli, mis idud need on? Need on alfa-alfa ehk lutsern. Alfa-alfa. No lihtsam on öelda lutsern, eks ole. Enamus inimesed tunneb seda kui loomasööta, aga tegelikult selle nagu C-vitamiini sisaldus on täiesti hämmastav. Tasub see enda toidulaua? Tasub enda laua peale võtta ja just sellise idandina, kus ta on 72 tundi idanenud, on see C-vitamiini sisaldus kõige suurem. Kas see 72 tundi kehtib kõikide idandite puhul või? Enam vähem, jah. Aga mõni on nagu selles mõttes kiirema kasvuga, mõni aeglasem, et see lutsern võib-olla läheb natuke pikemalt mungu, kui läheb selle aega päris kindlasti. Ja lisaks on lutsernis hästi palju ka rauda, mis on aga siis C-vitamiin aitab selle raua imenduda ka veel. Nii, siin on selline tornike ka, kus annab siis suuremaid kogused ja erinevaid idusid idandadeks. Võin ma siit nüüd pealt kohe ära võtta. Tõsta need ära. Ma näitan kõigepealt siin. See on siis lutsern nagu algfaasis. Aha. Ja tõesti võib vaadata rõõmsalt oma köögikappi ja järgmises kihis ongi siis valge tatar, ehk see toortatar, mis ei ole röstitud. See, mis poes see tumeratar on, see idanema ei lähe. Aga see on ikka veel elustoit ja see idaneb väga ilusti. Nii. Ja alumises seal on punased läätsed. Ja nagu te näete, seal on väiksed rohelised idud juba küljes ja neid võib tegelikult lasta väga rõõmsalt ka veel edasi, kuni rohelise leheni kasvama. See siis on kui kaua? See sõltub ka natuke sellest, et loputada ikkagi nagu selle toasooja veega ja noh, ikkagi nagu sellistest aspektidest natuke, aga selline 3-4 päeva. Ja see roheline leht võib ka olla täiesti selline, aga kui me tahame ta nüüd sellises faasis ära süüa, võime panna külmutuskappi ja seal ta enam edasi ei idane. Selge. Ja seal ta seisab lausa nädala.
küll on selline legend ka, et mingisugusest hetkest, kui on juba mingi aeg idandatud, need on liiga suured, et siis vaatad, et läheb mürgiseks. Kui loputada korralikud ikkagi kaks korda päevas, siis seda ohtu ei ole. Nad lähevad küll üsna koledaks mõnikord. Päevalille seeme läheb selliseks lillaks ja võib-olla mitte kõige ilusamaks. Mm-hmm. Et seda võib-olla siis jah, võib-olla vältida. Aga just see, et kuidas need idusid siis süüa, et niisama palju. No niisama pihuga väga hea. Ja täpselt niimoodi salatile. Üks peotäis päevas oleks nagu tegelikult see on kogus, et siis me saaksime ikkagi natukenegi midagi. Lisaks mm-hmm. muidugi veel köögivilju, puuvilju, et köögivilja portsioonid oleks ikka 5-7 päeva jooksul, plus veel puuviljad. Nii, aga mis siia kompsi? Aga siin on nüüd siis selline esmaspäeva hommikune amps. Siin on siis on aga kurk, till, chili, sidrunimahl, punane sibul ja siis samad lutserni läätsed. Lutsed nii idandid. Mm-hmm. Ja neid on siis jah, seal ka ühnaga võileeva peale panna, võib panna lihtsalt mingise muuda toidu kõrvale. Aga ta on just nimelt puhastav. Et see sama kurk ja läätsed on aluselised, tekitavad just selle puhastamise efekti hommikul ja chili ja sidrunimahl on kindlasti need, mis tõstavad ka immuunsust, et me peaksime vastu siis sellele külmale ilmale. Väga, hea oleks. Väga palju häid asju siit seest tõesti saab. Ja ma nimetan siis veel kord. Kui te hakkate idandama oike pimedas, järge uputage. Ja või leotada alguses 24 tundi ja siis edasi hoida nagu niiskena. Ja loputamine, see on ja see veega lobistamine. Et kui, kaks korda päevas piisab. Kroonikausi kõrval siis tuleb meelde ka alati seda teha. Ja 2-3 korda on piisab küll. Suur tänu täna tulemast. Mm-hmm. Aitäh.